Hiva traditional tang. Aja masāpaimara jiko. Hello, leishiyang sonaobing, ajala iwui video kathar eina nathum saikorali welcome sāluishit leiye. Video hi regular sālai eina masārar sālala nathumna support sāmichingda khalei chi ningshina ko. Arui hi ngathorwui pung 7 tākahaine, ina wunglāvali. Bus li tāthāmise da ini zatda khalei. Chalase. Muinava tālāk kahaiva maningne. Tomato khamine ve, khai sanghaose. Khai kha makhaipailui ne. Sāthei khuila sangserse. Sāthei kasāda. Min phok, ara theng phok haira, ara hi meat masala la teo sanghaose. Mathālāk eina min haira hi. Hithāda katheng eina shai ne. Mathālāk eina min haira, khangtaora ara. Phazao kazat thaina haira. Phazā khavai sāuse. Aja hanya shai pharak ko. Phazao ke. Arui hi, iwui ngasopava leiwo hili ya. Athumwui kachon kharakla yangnaosei. Kathāmmei khalei chi, ithum shongwui eina teokha ngateiwo. Athumwui kharak style chi chang. Ina chitheike. Ara chipa shina hi. Ya tungli ya, hithāda leida leina hi. Hivakla, hithāda. Ishi shimna hi azingvak. Hithāda rak chine hi, athumwui hi ya. Azakva mazangkai, ajava i shairan ramang sānada lei jihaowa chieina azak machitheithura. Awui rākharak hi ya. Hina, athumwui hiva traditional tangsā bag ni chi. Bag rakda khaleina wo, hiva kashan maningne. Hina design sangda khalei ni chi. Hithāda, ithum shongva, hithādava marakmatei chang. Hiva gold eina kharakwui type eina kharakna wo athum hi. Ngavā thirhai athumwui shanchon chi chang, kashan kathāla ngavā thir thirhai. Ithum shongwui eina ngateiwo. So, nao akha samphanghaire. Hero, एक hero ना। यहाँ पे आओ ना। एक गाना दिखा का, अच्छा वाला गाना गाओ ना। आज तो नहीं होगा ना। आज तो नहीं होगा। हाँ, कल परसों। क्यों? Aja masāpaimara jiko mamnangaina. Program तो सोचना है ना। नहीं, ऐसा कुछ, थोड़ा सा होने से भी गा सकता है तो। फट के नहीं हो। नहीं होगा? कल परसों। तो कल परसों गाएगा ना? थोड़ा गाना से भी हम नाना लोग का गाना है। ये गाना गाएगा। ओ, ऐसा? हम लोग छोटा लोग। Lui ta je ringphāra kho Garsomiona. Ya, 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 ya. Sākapaila ye. Hok. Miyaira, miyaira. Arui ngazin hi. Ngashunva sāna chi, arui hi pung 4 matārange, pung 3:30 teolange. Iwui khunokwui yāmgui hi yanglu hi, chonthang khamathei khaling chi. Aruiva khiling sangsikle. Kazing roshon shonhaida mathāda masāmathālahai chi, chonthang ina shi sāmathākahaina wo. Ya arui i sāmathāfuki chine. Mathāhailaga, kayānghan kathā, kopi kathā yang. Lingsangkha mamathānikle. Kaoser haira, zingham sānaida. Aja kumva phelandri la mamathāmane. Brinjal anaobing. Titinaova matheitāda lei aruila. Phelandri la Mamathāmane thāla, khaniva matheiphok haira, hilila kha ara chivakla matheida lei. Ji. Gershom! Tālo, tālo chi. Iwui harva khamang khalei hi. Ara phrala pumphokki jere. Harshimnao. Akhamang chi ara chi chishat kākahai ko. Pumphok. Da hi kateonao hila. Iwui hila sākhuiki jine. Tili ayang thei rong ka, brinjal arong le. Khani khar leite. Kaya masāthatla sāda hayaore. Sir hailaga chui ni sāye. Yotpak hi lei hi. Hina pokhuida la. Khongnai pa shu ai ni ya. Pai na shui kha thaklāk eina mangā vāda leida ye. Video pa jin sā kha. Sharan raji. Iwuiva chui kupaira ina. Aruiva ara tungvak chi. Sāluiphre. Amai hungping haire. Ishi pana ili yangka kham yangrar thu chi jatne. Ana teo khangachonra da sāda leira chi. Ishi pana themmei khala yangrama. Ina kasāna ungtāmei ka, awuina ungtāmei khala yangsa. Hi katonga hi mathaiser phre hi. Ya zingvakla da mathaiserlaga. Chiwui ot manga kupsanglāk haire hi. Hi issue kayāngvakla ya. Hibing hi chuitā kahaina hi katonga hi. Mapaimane. Tarākha chuitāhaire. Manga zatda lei chiva. Ara ngazin raokida hachang khamakaina ya. Laga huila huihaira. Aruiva hi ravai tailaga zātham hanam hāngluirama. Aja video va hi eina ngasāmsāhaoke. Nathumna leishilāk eina yangkhami vang ningshinaira kho. Next video li samphangluinaose. Bye bye.